хетта хилар хьо вай Дала. Сийлур-халур делла хозлар хьо вай Дала. Ер дуне хьан духьа хилар вай Дала. Даьла салам хьона хилда тхоай элча Мухьаммад. Ер дуне хьан духьа хилар хьо вай Дала. Даьла салам хьона хилда тхоай элча Мухьаммад. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي لا يقبل إلا طيبا ولا يرفع إليه إلا العمل الصالح. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خاتم الأنبياء والرسل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Сай дика хьашт мехкахой. ВӀашагӏкхийтта АллахӀа ший духьа долда вай. قال الله تعالى, лакха волча АллахӀа ший сийдолча Къуръан чу йоах: «ولا تقول ما ليس لك به علم». Хьайна ца ховш дола хӀама дӀа ма алалахь. «إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا». Хьа хазари, хьа бӀаргагори, хьа доги деррига кхоана къематдийнахьа Дала хоаттаргдолаш да хьона. Ца хоатташ Дала цхьа хӀама дутаргдац цунна. قال الله تعالى, лакха волча АллахӀа ший сийдолча Къуръан чу йоах: «ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد». Саго багара хӀама дӀааргдац Ракъиби Ӏатиди ши малейк цунна юхе долаш мара. Ӏа дӀааьннар дӀаяздаьд хьа, дика аьннадар дика долаш яздаьд хьа, во аьннадар во долаш яздаьд хьа. Къоалам бокъбалар царна чакхдаьнна гӀулакх. Во аьннадале, Даьла раьза воацаш дола хӀама аьннадале, Даьлага тоба даь, хьо дехке воале, АллахӀ гешт деш ва, АллахӀ къахетам беш ва. Дика дар Ӏа аьннадале, яхьа, из дика бахьан долаш АллахӀа диканца бекхам бергба. قال رسول الله عليه الصلاة والسلام: «لا تزول قدم عبد حتى يسأل عن أمره». Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام, кхоана къематдийнахьа Дала мел кхелла халкъ Ӏалам махьшаре хьадоаладича, цу махьшаре гӀа дӀабоаккхаргбац саго, Дала цунга диъ хӀама хаьттачул тӀехьагӀа мара, аьннад Даьла Элчано. Ха хоаттаргья цига, аьннад Даьла Элчано. 20 шера, 30 шера, 40 шера, 80 шера ваьха ма ваьхарехь фу дар Ӏа, аьнна. وعن علمه, Ӏилма хоаттаргда цунга, аьннад Даьла Элчано. Фу дар Ӏа цу Ӏилманах, дӀахьийхар Ӏа цу Ӏилмано, яхар дар Ӏа, чуж дар, амар даьр хьадар Ӏа, нахьи даьр чу юхакхийтар хьо, аьнна, хоаттаргда цунга. وعن ماله, рузкъа хоаттаргда цунга, мичара хьадаьккхар Ӏа из, мичара дӀадахийтар Ӏа из, хьанал хьадаьккхар Ӏа из, хьаналча дӀадахийтар Ӏа из, хьарам никъ тӀа даьккхар Ӏа из, аьнна. Хьа хьай маьженаш тешал деш, кхоана къематдийнахьа цу хӀаранена жоп дала дезаргда хьа. Тахан дунен чухь санна, кхоана къематдийнахьа чухь аз даь дац из, аз аьнна дац из, сона хеза дац из, аьнна, кӀалхарваргвац хьо. АллахӀа ший сийдолча Къуръан чу йоах: хьа хьай маьженаш тешал оттаргья царна, йоах АллахӀа. Метташ тешал оттаргда, кулгаш тешал оттаргда, когаш тешал оттаргда. Меттано аз дӀааьлар из, кулгано аз хьадар из, когано аз дӀалайзар из, яхаш, хьа хьай маьженаш тешал деш, хьа хьай эггара доккхагӀа дола дегӀ моастагӀа долаш, Ӏа во хӀама даь дале а, дика хӀама даь дале а, кхоана къематдийнахьа жоп дала дезаргда хьа. قال النبي, Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام: «احرص على ما ينفعك», хьайна пайда хургболча хӀаман тӀехьа сутара хилалахь, аьннад Даьла Элчано. Кхоана къематдийнахьа хьайна пайда хургболаш, хьайна маьл хургболча хӀаман тӀехьа сутара хилалахь. МаӀруф ал-Кархи яха саг хиннав-кх, цо аьннад-кх: «كلام العبد فيما لا يعنيه خذلان من الله». Шийна тӀадоацаш долаш дола, шийна бала боацаш долаш дола къамаьл саго дар, Дала цунна гӀоттаяь хилар, Дала сийсазваьккха хилар белгало я из, аьнна. قال الشافعي, цо оалаш хиннад-кх: «ثلاثة تزيد في العقل», кхаь хӀамано саг хьаькъалгахьа соввоаккх шоана. «مجالسة العلماء», Ӏаламнахаца из гулваларо хьаькъалгахьа соввоаккх шоана из. «ومجالسة الصالحين», солихӀин болча нахаца, дика нахаца, Даьла раьза волча Ӏамал хьаеш болча нахаца из гулваларца хьаькъалгахьа соввоаккх шоана из. «وترك الكلام فيما لا يعنيه», шийна тӀадоацаш, шийна бала боацаш дола къамаьл дитарца саг хьаькъалгахьа соввоаккх шоана, оалаш хиннад ШафиӀийчо. عن المغيرة بن شعبة قال: سمعت رسول الله عليه الصلاة والسلام. МугӀират бин ШуӀбат яха саг хиннав, цо аьннад-кх, Даьла Элча оалаш хезар сона, аьнна: «إن الله كره لكم ثلاثا». Лакха волча АллахӀа шугара ца дезаш кхо хӀама да шоана. «قيل وقال». Йоахар цо, йоахаре да-кх из. Хьалчо иштта аьннадар, вовчо иштта аьннадар, шийна бӀарга дайна доацаш, шийна хеза доацаш хьай, йоахаре дувцар Далла ца дезаш дола хӀамаш да шоана. «وإضاعة المال», рузкъа зехьа доадар. Дала хьайна хьаденна хьанал долаш, халкъа къахьийга Ӏа хьадаьккха рузкъа Ӏа зехьа доадар, Даьла раьза воацача тӀа наькъа тӀа дӀадахийтар, وكثرة السؤال, дукха хаттараш дар. Уж кхо хӀама Даьла раьза воацаш, АллахӀа ца деш дола хӀама я, хӀама да шоана, аьлар Даьла Элчано, аьнна. كلام بعض السلف, цхьабола сулфаш деш хинна дола къамаьл да-кх: من سأل عما لا يعنيه سمع ما لا يرضيه. Шийна тӀадоацаш долаш да, шийна бала боацаш долаш да хӀама дӀааьнна хинна вола саг, из раьза воацаш дола хӀама хьахозаргда цунна, аьнна. Вай боккхагӀчар оалашка цар кица хиннад-кх: ала ца деза дӀааьнначун хаза ца деза хьахезад, аьнна. Шийна тӀадоацаш, шийна бала боацаш дар дӀааьнна яхаш хинна вола саг, шийна тӀадар, шийна бала бар ала ма кхувда цунна, аьнна. Из да-кх Даьла пайхамара, овлияша яхар: хьайна тӀадоацаш, хьайна бала боацаш дола хӀама дӀа ма ала, хьай маьл хургболаш, Даьла раьза хургволаш дола хӀама дӀаала. قال رسول الله, Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام: احفظ لسانك, хьай мотт лорабелахь дика хӀама мел доацача наха, аьннад Даьла Элчано. فإنك بذلك تغلب الشيطان. Дика хӀама хьо дӀаоалаш, даиман воча хӀаманах хьай мотт лорабеш хьо мел волчоа шайтӀал хьакотвоал хьо. وقيل للقمان: ما بلغ بك ما نرى، يريدون الفضل، قال: صدق الحديث وأداء الأمانة وترك فيما لا يعني. Лукъман Хьаким яха саг хиннав, цунга хаьттад баха-баха наха: Дала хьона дика дар, Дала хьона дакъа далар, Дала хьона лакха дарж далар фу бахьан долаш кхачар хьога из, Дала хьона даь дика, аьнна. Тижа аьннад цо, Лукъман Хьакима: صدق الحديث, къамаьл бакъ са хилар бахьан долаш. وأداء الأمانة, тешам дӀалуш со хилар бахьан долаш Дала дика даьр шийна. وترك فيما لا يعنيه, сайна бала боацаш, сайна тӀадоацаш дола къамаьл со деш ца хилар бахьан долаш Дала сога кхача хинна дола дика дакъа из бахьан долаш кхачадар сога, аьнна. عن ابن عباس дийца къамаьл да-кх, Ибн Ӏаббаса оалаш хиннад-кх: يا لسان, хӀай са мотт, оалаш хиннад цо, قل خيرا, дикадар дӀаалалахь, تغنم, маьл хургба хьона. أو اسكت عن شر, вочунах юхакхеталахь, водар ма алалахь, تسلم, маьрша хургда хьо. Дунен чу наьха зина, кхоана къематден чу Даьла Ӏазапах маьрша хургба хьо, дикадар дӀаоалаш, вочох хьо юхакхеташ мел болчоа, оалаш хиннад цо ший моттиг. وروى أبو يعلى والبيهقي عن أبو هريرة قال: قتل رجل على عهد رسول الله عليه الصلاة والسلام. Даьла Элча волча заман чухь гӀазоте ваха цхьа зӀамсаг венна хиннавар. فبكت عليه باكية. Цунна тӀехьа елхаш хиннаяр цун нана, ма доккха гӀазот да-кх дар, гӀазот ахло ва-кх хьо, яхаш. قال: فقال النبي, Даьла Элчано аьлар-кх: وما يدريك إنه شهيد, хьона сенна хов из гӀазот ахло вий, аьнна, аьлар цунга Даьла Элчано. لعله كان يتكلم فيما لا يعني, шийна тӀадоацаш дола, шийна бала боацаш дола хӀама дийцадий хой хьона цо, аьнна. Иззал саг цо мел даь дика дӀадоаккхаш, цун дикаш зе детташ, дакъа шийна тӀадоацаш долаш да, шийна бала боацаш долаш да, шийна маьл хургбоацаш долаш да хӀама саго хьадар, дӀаалар. ووعظ عمر بن الخطاب رجلا, цхьан дийнахьа Ӏумар бин Хаттаб къонахчунна хьехам беш воаллар. فقال, цо, Ӏумара аьлар-кх: لا تتكلم فيما لا يعني, хьайна тӀадоацаш долаш да, хьайна бала боацаш да хӀама ма дувцалахь, аьнна, аьлар цо цунга. واعتذر عدوك, хьай моастагӀа лоралуш хилалахь. واحذر صديقك, хьай новкъоста лоралуш хилалахь, إلا من أمين, тешаме мел воацачоа. ولا أمين, тешаме вар вац إلا من يخشى الله, Даьлах кхераш вола мара, аьнна, оалар цо. Даьлах кхераш мел воацачоа, хьай новкъостах къамаьл лоралуш, цунах кхераш, цунах гаьна волаш хилалахь. Даьлах кхераш волчо, Даьла раьза волаш дола хӀама мара хьогара, шийгара карадоалийтаргдац. ولا تمش مع الفاجر فيحملك مع فجوره. Ӏаьса волаш, во волча сагаца ма лелалахь. Цунна тӀехьаваьле, хьалхаваьле ма лелалахь, цо деш дола къа дергда Ӏа, цунца дӀакъасталахь, оалар цо цунга. ولا تطلعه على سرك, хьай къайле цунна ха а ма хайталахь. ХӀана аьлча Даьлах кхераш волча саго хьа къайле дунен йиъ мегаргья, кхайкаргья хьона. ولا تشاور في أمورك إلا الذين يخشون الله. Хьай къайле, хьай дагавоалаш дола хӀама Даьлах кхера болча нахаца мара дага ма валалахь, оалар цо. قيل لعيسى, Ӏийса пайхамарга аьннад: دلني على عمل ندخل الجنة به. قال: لا تقنطوا أبدا. Ӏийса пайхамарга хаьттар-кх, тхо ялсмала гӀоргдолаш дола хӀама ала тхона, аьнна. Ӏийса пайхамара аьлар-кх шийга хаьтта болча нахага: вӀалла къамаьл ма делаш, аьнна. Даьла раьза воацаш долаш да, Дала ма де аьннаш долаш да къамаьл ма делаш. قالوا, цар аьлар: لا نستطيع ذلك, тха вӀаштӀехьдаргдац, низ кхоачаргдац тхо вӀалла къамаьл ца деш Ӏе, аьнна, аьлар цар. فقال, тӀаккха Ӏийса пайхамара аьлар-кх: فلا تنطقوا إلا بخير, тӀаккха дикадар мара ма алалаш, оаш дӀаоалаш хилча. Дикадар Ӏа дӀаоале, Дала маьл лургба хьона. Хьа мотт Ӏа лорабой. ЗӀамига болаш бола хьа меттано доккха долаш дола хьа дегӀ Ӏа лора ца бар бахьан долаш жожагӀате дӀакхоссаргда. ЗӀамига болаш бола хьа меттано из Ӏа цунга лорабар, Даьла раьза волаш хӀама Ӏа цунга хьадайтарца цо ялсмале дӀакхоссаргва хьо, Даьла къахетамца. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله عليه الصلاة والسلام قال. Абу ХӀурайрата йоах, Даьла Элчано аьлар: «من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت». Даьлаца кхоана доагӀаш долча къематденга иман дилла саго дикадар дӀаоалда, дӀаала дикадар деце, соцале цхьаккха ца оалаш, аьнна, аьлар Даьла Элчано, аьнна. Кхыдолча хьадисагахь денад, Даьлаца кхоана доагӀаш долча къематденга иман дилла саго ше волча вена хьаьший лерхӀам болба. Даьлаца кхоана доагӀаш долча къематденга иман дилла саго ший лоалахочун лерхӀам болба. Даьлаца кхоана доагӀаш долча къематденга иман дилла хинна вола саго дикадар дӀаоалда цо, дӀаала дикадар деце, цхьаккха ца оалаш соцале из, аьнна, Элчано, аьнна. Доккха дола гӀазотех гӀазот да-кх саго ший дегӀа тӀа гӀазот лоаттадар. Ший меттан тӀа, ший маьженашта тӀа, ший бӀаргашта тӀа, ший лергашта тӀа, ший дегахьа тӀа цо гӀазот лоаттадар. Ший дегӀ тоадаь ваьнначул тӀехьагӀа тӀаккха ший цӀен ахлой, ший гаргара нах, ший лоалахой, ший юртахошка араваргва из. وعن أبي موسى رضي الله عنه قال: قلت: يا رسول الله، أي المسلمين أفضل؟ Абу Муса АшӀари яхаш хиннав-кх, цо аьннад-кх: Даьла Элчанга хаьттар аз, беза болаш бола бусалба нах малаш ба, аьнна, Далла гарга беза бараш. قال, Даьла Элчано аьлар, عليه أفضل الصلاة والسلام: «من سلم المسلمون من لسانه ويده». Ший кулгаи ший меттаи бусалба нах маьрша баьраш, Далла гарга эггара беза болаш бола бусалба нах ба шоана, аьнна. Да хьа кулга бусалба нах маьрша хилча, хьа метта бусалба нах маьрша хилча, Ӏа хьай мотт лорабарца, хьа кулг лорадарца хьахургда из. Хьа кулг лорадаь воацаш, хьа мотт лорабаь воацаш, эггара Далла гарга еза йола ялсмале Ӏа сов вахийта яхар хьадаь Ӏаьса хӀамаш долаш, вӀаштӀехьа къамаьл дац из. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: سألت رسول الله: يا رسول الله، أي الأعمال أفضل؟ Ӏабдуллахь бин МасӀуд, Даьла Элчан асхьаб хиннав, Даьла Элчанга хаьттар аз, йоах цо, цхьан дийнахьа еза йола Ӏамал малагӀа я, аьнна. Даьла Элчано аьлар, عليه الصلاة والسلام: «الصلاة على ميقاتها». Ламаз ха ма хиллангехьа ламаз хьадар я хьона эггара еза ха, аьлар Даьла Элчано. قلت: ثم ماذا يا رسول الله, аьнна. ТӀаккха малагӀа я еза йола Ӏамал, аьнна, хаьттар ше Даьла Элчанга, йоах, тӀаккха цо. قال, Даьла Элчано аьлар: «أن يسلم الناس من لسانه», хьай меттанах нах Ӏа маьрша бар да хьона. Хьогара зулам дӀадаргдоацаш, Ӏа во хӀама Ӏаддоацаш, нах хьох тийша хилар да хьона. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: قلت: يا رسول الله، أوصني. Абу Зарр, Даьла Элчан асхьаб хиннав-кх, Даьла Элчанга тӀаваха цхьан дийнахьа: «Я РасулаллахӀ, васкет де шийга», аьнна, аьлар аз. قال, Даьла Элчано аьлар, عليه أفضل الصلاة والسلام: «أوصيك بتقوى الله». Даьлах кхераш хилалахь, аз васкет ду хьога, Даьлах кхераш хилалахь, аьлар цунга Даьла Элчано. Хье цӀаькха волча хана, хье нахаца воагӀача хана, хье водача хана, хье воагӀача хана, Дала ала йоахий хьо ер? Даьла пайхамара ала йоахий хьо ер? Даьла пайхамара де йоахий хьо ер? Даьла пайхамара ладувгӀа йоахий хьо укхунга? Даьла пайхамара фу йоах хьо укхунга яхаш, Даьлах кхераш хилалахь. ХӀана аьлча Даьлах кхерар эггара хьалха, эггара чӀоагӀа йолаш, эггара лакха йолаш белгалонех белгало я саго ший меттан доаладар. «فإنها زين لأمرك كله», хьа массадолча балхан хозал я хьона хьо Даьлах кхераш хилар, аьлар Даьла Элчано цунга. «قلت: يا رسول الله، زدني», кхы а ала шийга, аьлар цо, кхы а васкет де шийга, аьнна, Абу Зарра. قال, Даьла Элчано аьлар, عليه الصلاة والسلام: «عليك بتلاوة القرآن وذكر الله». Даиман Къуръан дешаш, Даьла хьехавеш хилалахь, аьлар цунга Даьла Элчано. Хьайна ца ховр дувцаш, хьайна тӀадоацар дувцаш, гӀийбат деш, йоахараш дувцаш хилалахь, аьннадац цунга Даьла Элчано. Къуръан дешаш хилалахь, Даьла хьехавеш хилалахь. Къуръан дешар, Даьла хьехавар, Даьла Элча хеставар дукха хилийталахь. «فإنه», из Даьла хьехавар, из Къуръан Ӏа дешар, «ذكر لك في السماء», сигалашка хьо хьехавар да хьона, АллахӀа хьехаву хьона хьо, АллахӀа хьехавеш хьо мел волча хана, АллахӀа мутӀахьа волаш, Дала де яхар хьадеш хьо мел волча хана, Дала ший къахетам Ӏа тӀа бехбеш, Дала гешт деш, Дала къахетам бу хьона. «ونور لك في الأرض», лаьттан тӀа нур да хьона из, аьлар Даьла Элчано. «قلت: زدني», кхы а ала шийга, кхы а васкет де шийга, аьнна, аьлар аз Даьла Элчанга. قال, Даьла Элчано аьлар: «عليك بطول الصمت», хьай метта лорабелахь, хьай меттан доал деш хилалахь, аьнна, аьлар цунга Даьла Элчано. «فإنه مطردة للشيطان وعون لك على أمر دينك». Хьо шайтӀанах лоравеш, хьа дина балхах хьона гӀончий да хьона, хьай меттанах хьо доал деш хилар, аьнна, аьлар шийга Даьла Элчано. «قلت: زدني», кхы а ала шийга, кхы а васкет де шийга, аьнна, аьлар аз Даьла Элчанга, йоах Абу Зарра. قال, Даьла Элчано аьлар, عليه أفضل الصلاة والسلام: «إياك وكثرة الضحك», дукха велхаш ма хилалахь, аьлар цунга Даьла Элчано. Даиман велавеш хӀама дале а, деце а, велаш ма хилалахь дукха, аьлар цо. فإنه, из дукха велар, يميت القلب, дог дув хьона цо, аьлар цо. ويسحب بالنور, воача юхьа нур дӀадоаккх хьона цо дукха веларо, аьнна. قلت زدني, кхы а де шийга васкет, кхы а ала шийга, аьнна, аьлар аз. قال, Даьла Элчано аьлар шийга, عليه أفضل الصلاة والسلام: قل الحق وإن كان مرا. Мел къахьа дале а бакъдар дӀаоалаш хилалахь, аьнна, аьлар шийга Даьла Элчано, аьнна. Иштта деза долаш да-кх Ӏа Даьла раьза волча тайпара хьай маьженаш тӀа къахьегийта. Хьога хоаттаргдар эггара хьалха кхоана къематдийнахьа хьа дегӀ да, хьа дегӀа маьженаш я, тӀаккха мара хьа цӀен ахлой, хьа гаргара нах, хьа юртахой, хьа лоалахой хоаттаргбац хьога. Хьо кӀалхарвоале, кӀалхарваьнначарех, даькъала хинначарех ва хьо, кӀалвисе яхьа, хьа дегӀ бахьан долаш да хьа кӀалвисар. ХӀана аьлча мискъал зарратал АллахӀа ший лаьшта зе дергдолаш вац, лаьшта ховш дола зе цар шоай дегӀамаш бахьан долаш да, йоах Дала Къуръан чу. وعن أنس رضي الله عنه قال: لقي رسول الله أبا زرع. Анас бин Малика дийца къамаьл да-кх, цхьан дийнахьа Даьла Элча духьалкхийтар Абу Зарра. فقال: يا أبا ذر, аьлар Даьла Элчано цу Абу Заррага, ألا أدلك على خصلتان هما خفيفتان على الظهر وأثقل في الميزان. Ши болх хьех аз хьона, аьлар Даьла Элчано цунга. Лаьтта букъа тӀа атта болаш, мизан тӀарас тӀа кхоана ӀотӀабиллача тӀехьа беза хургболаш бола ши болх хьех аз хьона, аьнна. Кхыдолча хӀамал. قال: بلى يا رسول الله, аьнна, аьлар ше, хьех шийна, я РасулаллахӀ, аьнна, عليه أفضل الصلاة والسلام. قال, Даьла Элчано аьлар: عليك بحسن خلق وطول صمت. Хьай меттана доал деш хилалахь, гӀулакх эздел долаш хилалахь, аьнна, аьлар цунга Даьла Элчано. Даьла Элчан дегӀаца даьллача эггара хоза дола гӀулакх эздел, оамал, оамал я-кх цо шийна тӀадоацар дувцаш ца хилар, цо гӀийбат деш ца хилар, цо харцо ювцаш хинна ца хилар. Даьла Элчангара хьаэца деза-кх вай гӀулакх эздел. Йовхаш хиннавий Даьла Элча йоахаре, дувцаш хиннавий цо шийна ца ховр, бувцаш хиннабий цо оапаш, дувцаш хиннадий цо наха ца доагӀаш дола хӀамаш, наха цӀагӀа тӀадетташ хиннавий из, наьха хӀамаш дунен а менги кхайкадеш хиннавий из, наьха сий доадеш хиннавий из, хиннавац. Уж ма делаш яхаш, ший уммата болча нахага васкет деш хиннав из. Ма алалаш, ма делаш, уж бахьан долаш даькъаза дергда шо яхаш. فوالذي نفسي بيده ما عمل الخلائق بمثلهما. Аьлар Даьла Элчано, дув биа, аьлар Даьла Элчано, хоза гӀулакхеи ший меттана доал дарали дика долаш дола хӀама, цул дика уж Ӏамал саго хьаергма яц, аьнна. وكان ابن عباس, Ибн Ӏаббас хиннав-кх, يقول, оалаш: من صار يتدبر ما يقول قبل نطقه وهو أعقل الناس. Ше дӀаоалаш дола хӀама ше дӀаалалехь, цун уйла еш хинна вола саг, наха юкъе хьаькъал долаш вола сагаех саг ва из, аьнна, оалаш хиннад Ибн Ӏаббаса. Ӏа дӀаалалехь уйла елахь, Ӏа дӀаяхачун. ДӀааьлча маьл хургба хьона цун, е къа хургда хьона цун, маьл хургбале хьаделахь, къа хургдеце гаьна валахь. قال رسول الله عليه الصلاة والسلام, Даьла Элчано аьннад: من سره أن يسلم فليلزم الصمت. Дунен чу наьха зенахьа, кхоана къематден чу Даьла Ӏазапах кӀалхарвалар ше дезаш вола саг, ший меттана доал долда цо, ший мотт лораболба цо, аьннад Даьла Элчано. قال حسن البصري яхаш хиннав-кх, цо хьоахадаьд-кх: ذكر لنا أن النبي قال: رحم الله عبدا تكلم فغنم أو سكت فسلم. Даьла Элча оалаш вар, Даьла Элчано дуӀа даьдар аьнна, дийцадар тхона, аьнна, хьоахадаьд Хьасан Басрийчо. Везан Даьла, гешт делахь, Везан Даьла, къахетам белахь, Везан Даьла, ялсмала вахийталахь, дикадар дӀааьнна шийна маьл баьккхаре, водар дӀа ца оалаш ший дегӀ маьрша дитаре. Дунен чу, къематден чу Даьла Ӏазапах, наьха зенах. ТӀаккха боккха къахетам ба, Даьла Элчан дуӀан кӀалвахар хургда, Даьла Элчан дуӀа тешаме жоп да, Дала жоп лургдолаш да, саго ший меттана доал дича, Даьла Элчано ялсмала вахийталахь из аьнна дуӀа даьд цунна, ялсмала вахачарех хургва-кх из, цо ший меттана доал дойя, ший мотт цо лорабойя, цо ший меттана доал ца дой, цо ший мотт лора ца бой, из ший мотт тешал отташ кхоана къематдийнахьа, аз дӀа ма аьларий яхаш, жожагӀате дӀачуваха везаргва цунна, Дала лорадолда. قال ابن مسعود, аьннад-кх: سمعت رسول الله, Даьла Элча оалаш хилар сона, يقول, оалаш: إن أكثر خطايا ابن آدم في لسانه. Адама тӀехьенах болча нахага эггара дукхагӀа хьадолаш дола гӀалатонаш меттана тӀагӀолла да, аьнна. Цо мотт лора ца бар бахьан долаш. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال, Ӏукъбат бин Ӏамир Даьла Элчан асхьаб хиннав, цо аьлар, Даьла Элчано аьлар, аьнна. قال: قلت يا رسول الله, Даьла Элчанга аьлар аз, аьнна: ما النجاة, кӀалхарвалар сенах хургда? Дунен чу наьха зенахи, кхоана къематден чу Даьла Ӏазапах кӀалхарвалар сенах хургда, аьнна. قال, Даьла Элчано аьлар: أمسك عليك لسانك, хьай мотт лорабелахь, аьнна, аьлар цунга Даьла Элчано. وابك على خطيئتك, хьай гӀалаташта тӀа велхаш хилалахь, аьнна. ГӀалат доацаш саг вац-кх, вай пайхамараш дац, вай овлияаш дац, вай къа дергдац аьнна дунен чу дайта дац. Адама тӀехьенна долаш да халкъ Ӏалам, цар къа дар, Ӏаса хӀама ховш ца ховш кара доал, кара доаллинге хьай меттан доал деш, хьай дегӀага Ӏамал хьаяйташ, хьай кара даьш да воча хӀаман вехалаш хила хьо, йоах Даьла Элчано. Цудухьа хьо велхаш, дехке ваьнна Ӏа тоба дой, тоба къоабалдеш вар АллахӀ ва хьона. قال ابن عمر: قال رسول الله عليه الصلاة والسلام. Ибн Ӏумара аьннад, Даьла Элчано аьлар аьнна: من كف لسانه, ший мотт юхатеха хинна вола саг, ستر الله عورته, Дала цун гӀалаташ дӀахьулдергда хьона. ومن ملك غضبه, ший эгӀазло юхатеха хинна вола саг, وقاه الله عذابه, Дала ший Ӏазап юхатохаргда хьона цун. ومن اعتذر إلى الله, АллахӀага бехказло йоалаяь хинна вола саг, قبل الله عذره, Дала бехказло къоабалъергья хьона цун. Ца ховш, ховш, ший хӀама кара даьлча, Даьлагара бехказло йоалаяь, Даьлагара цо тоба деш, Дала тоба къоабалдеш ва-кх. Дехке ваьнна тоба деш шийна тӀавенар из дукха везаш ва-кх АллахӀ, цун гешт де кийча ва-кх АллахӀ, цун къахетам бе кийча ва-кх АллахӀ, аз гешт дергда-кх цунна, йоах АллахӀо. قال عيسى, аьннад-кх Ӏийса пайхамаро: العبادة, Ӏибадат, عشرة أجزاء, 10 дакъа да шоана, аьннад цо. Ӏийса пайхамара: Ӏибадат 10 даькъе да шоана, تسع, царна юкъера ийс дакъа, في الصمت, цу саго ший меттан доал дар, ший мотт лорабар да шоана, аьнна. قال النبي, Элчано аьннад, عليه الصلاة والسلام: من كثر كلامه, къамаьл дукха деш хинна вола саг, де деза, ца деза, ала деза, ца деза, дукха болтать деш хул-кх нах, дукха къамаьл дукха деш хинна вола саг, كثر سقطه, гӀалаташ дукха хургда шоана цун. ومن كثر سقطه, гӀалаташ дукха долаш хинна вола саг, كثر ذنوبه, къинош дукха хургда шоана цун, аьннад Даьла Элчано, аьнна. ومن كثر ذنوبه, къинош дукха долаш вола саг, كانت النار أولى به, жожагӀатен товжалгӀа вар из ва шоана. ЖожагӀате ваха тоам болаш вар из ва шоана. وعن أبي موسى رضي الله عنه قال: قال لي رسول الله. Абу Муса АшӀари хиннав-кх, цо аьннад, Даьла Элчано аьлар шийга, аьнна, عليه أفضل الصلاة والسلام: ألا أحدثك بثنتين من فعلهما دخل الجنة. Ши хӀама дувца аз хьона, аьлар Даьла Элчано, ши хӀама хьадаь хинна вола саг Дала ялсмале вохийтаргволаш, ялсмале лоархӀаргволаш кхоана къематдийнахьа. قلنا: بلى يا رسول الله, дувца шоана, малагӀа ши хӀама да из, аьнна, аьлар ше. قال, Даьла Элчано: يحفظ الرجل ما بين فقميه وما بين رجليه. Къонахчо ший мотт лорабар да хьона, ший дегӀа бехларгдоацаш ший дегӀ лорадер да хьона. Цу шин маьженца цо ший дегӀ лорадойя, кхоана къематдийнахьа Дала ялсмале вохийтаргва хьона из, аьлар Даьла Элчано. وخرج أبو الشيخ بن حيان بإسناد عن أبي جحيفة رضي الله عنه قال: قال رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. Даьла Элчано аьлар, аьнна: أي الأعمال أحب إلى الله, Далла гарга эггара еза йолаш, Далла дукха езаш Ӏамал малагӀа я, аьнна, хаьттар Даьла Элчано ший асхьабашка. قال: فسكتوا فلم يجبه. Саг йистхиланзар Даьла Элчано из ма аьллинге. Цхьа ха яьлча, قال, Даьла Элчано аьлар: هو حفظ اللسان, мотт лорабар да шоана Далла эггара дукха езаш Ӏамал, аьнна. وعن ركب مصري قال: قال رسول الله عليه الصلاة والسلام. Даьла Элчано аьннад, аьнна, Ракби Масричо дийцад-кх: طوبى لمن عمل بعلمه, ма йоккха докъало я-кх ший Ӏилмаца Ӏамал еш хинна волча сага яр. وأنفق فضلا من ماله, ший совдаьнна дола рузкъа наха сагӀийна дӀалуш хинна волча сага хиннаяр. وأمسك فضلا من قوله, ца доагӀаш дола лишний, бала боацаш долаш дола, Даьла раьза хургвоацаш дола къамаьлаш ца деш, ший меттан доал деш хинна волча сага яр. وعن ابن عمر رضي الله عنه أن رسول الله قال, Ибн Ӏумара аьннад, Даьла Элчано аьлар, аьнна: من صمت نجا, аьнна. Даьла Элчано аьлар-кх, ший мотт лорабаь хинна вола саг кӀалхарваьннав шоана, дунен чу наьха зенах а, кхоана къематдийнахьа Даьла Ӏазапах кӀалхарваьннар ва шоана из, аьнна. وخرج ابن أبي الدنيا بإسناد عن أنس رضي الله عنه قال: قال رسول الله عليه أفضل الصلاة والسلام. Даьла Элчано аьннад, аьнна, дийцад-кх укхо Анаса: من سره أن يسلم فليلزم صمته. Ший маьрша хилар дунен чу, къематдийнахьа наьха зенах а, Даьла Ӏазапах ший маьрша хилар дезаш вола саго ший меттан доал долда цо, ший мотт лораболба цо, Даьла раьза волаш дола хӀама дӀа ца оалийташ. وعن أبي هريرة قال: قال رسول الله. Абу ХӀурайрата дийцад, Даьла Элчано аьлар, аьнна: أتدرون ما أكثر ما يدخل الناس الجنة؟ Шоана хой, шоана дувц аз, аьлар Даьла Элчано, кхоана къематдийнахьа эггара дукха ялсмале дӀачухургболаш бола нах малаш ба, аьнна. قال, Даьла Элчано аьлар: تقوى الله وحسن الخلق. Даьлах кхерар да шоана, ший дегӀаца гӀулакх, эздел долаш саг хилар да шоана, кхоана къематдийнахьа дукха нах ялсмале дӀачубаргболаш дар, аьлар Даьла Элчано. ТӀаккха аьлар Даьла Элчано: أتدرون ما أكثر ما يدخل الناس النار؟ Кхоана къематдийнахьа эггара дукха нах жожагӀате дӀачубаргболаш, жожагӀате дӀачукхоссаргболаш бола нах фу бахьан долаш да, ала аз шуга, аьнна, аьлар Даьла Элчано. قال, Даьла Элчано аьлар: الأجوفان. Саго ший меттан доал ца дар да шоана, саго ший дегӀ бӀехдар да шоана, аьлар Даьла Элчано, цу шин маьжено кхоана къематдийнахьа эггара дукха нах жожагӀате дӀакхоссаргба шоана, аьнна. وعن عمران بن حصين أن رسول الله قال: مقام رجل بصمت أفضل من عبادة 60 سنة. 60 шера Далла Ӏибадат дечул деза да шоана, аьлар Даьла Элчано, саго ший меттана доал дар, аьнна. Ший мотт цо лорабар, аьнна. Ший маьл хургболаш йола хӀама цо хьа ца дар, аьнна. ХӀана аьлча цо ший мотт лорабича, ший маьл хургбола цо хӀама хьадича, из зӀамига маьже бахьан долаш Дала ялсмале вохийт из саг. ХӀана аьлча цу зӀамигача маьжено ворхӀ лаьтта ворхӀ синга деза долаш хӀама хьадайт цунга. Цу зӀамига маьжено жожагӀате дӀачувугаш дола кхаъ хьадайт цунга, цо из лорацалла я. ХӀана аьлча хӀара саг вала везаш ва-кх, хӀара саг валар Ӏовша везаш ва-кх. Дала Къуръан чу йоах: «كل نفس ذائقة الموت», хӀара саго валар Ӏовшаргда, аьнна йоах. Валар шийга хьадалалехь, тӀехьара ший са хьадалалехь, ховш а, ца ховш а, хьаькъал дӀакхаьча а, ца кхаьча а, лоӀаме волаш а, воацаш а, сага маьженашца а, меттаца а, бӀаргашца а, лергашца а Даьла раьза волча хӀама кара доалаш хул-кх. Кара даьлча цо Даьлагара тоба дича, из Даьлагара хьаставелча, из Даьлагара кхайкача, цун тоба къоабалдеш, цун гешт кийчвенна вагӀаш АллахӀ ва-кх. АллахӀа ший къахетамца гешт долда вайна. АллахӀа: «يا ابن آدم إن رجوت رحمتي», са къахетамга хьо дог доагӀаш вале, йоах Дала, «فالزم على طاعتي», са мутӀахьа хила хьо, «وإن خشيت من عذابي», са Ӏазапах хьо кхераш вале, «فاترك معصيتي», сона Ӏаса хилар дита, йоах Дала. Даьла Ӏаса хилар дита, Даьлага вай тӀадерзаяхьа, Даьла вайна гешт де, вайна къахетам бе кийчву-кх. ХӀана аьлча саг каша Ӏочувеллача цхьаь ва из, машаре цхьаь ва из. Каша яхар унзара хӀама да, машаре яхар унзара хӀама я. Даьлаца хьо тайна хуле, Дала гешт дергда, Дала къахетам бергба-кх. АллахӀа ший къахетамца метта доал де, мотт лорабе, АллахӀ раьза волча Ӏамалаш, Ӏибадаташ хьаде, иман, сабар, кхетам лолба вайна. АллахӀа ший къахетамца вай мехка латташ дола зулам, вай мехка латташ халахетар дӀадоаккхалда. АллахӀа ший къахетамца цхьа вежарий долаш, цхьан барта тӀа долаш, Даьла Элчано ма аллара, укх дунен чу дӀадаха иман, сабар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.